Hi guys, tara ubanin mi ninyo mga playog trabaho. Char lang guys, tuod magpa-member mi diri sa PhilHealth. Kauban ako mga classmate for the go na mi ani. So padulong mi sa OSWD diri sa Bislink. And wala lang, magpa-member lang mi kay trip lang na Char. Tuod guys, kauban ako dira sila Kriza and Jerts and sundog-sundog namin sa mo classmate guys, ma-member daw sa PhilHealth kay pang valid ID. So nigor sab mi hapit na mi diri sa OSWD. Ito ara nag-interview na si Miss Kriza, si ma'am ang nag-interview sa iya. So gipangutan na lang if sa trabaho sa mga parents, ilang salary, and sure ba eknabush na dayon. And then, ibiyahe namin padulong sa Ngagoy. Kaya mo ito namin PhilHealth office na gyud. So, excited namin ako ba. And then, naanami. Logbook nami guys. Diri sa PhilHealth. Nindot pila office diri guys. Airconized and gamay rin tao kami pa lang. And accommodating pud sila guys. Sa Manila office. And grabe kahawag. Grabe kalimpyo, grabe katugnaw. So, mura to. So, morning mga papel guys, namong gi-compile, gi-pa-xerox, and voila, money siya guys, nakuha na namo gyud finally, and ang feeling kay mura kag ni graduate. So, thank you Mika for assisting us. Bye!